Hulanda, pa cuminsa, Hulanda ta riba un trayectoria a termino largo y mester tene na cuenta cu Hulanda su interes ta diferente cu interes interno di Aruba. Hulanda su interes ta pa nos finanzas publico ta na ordo pa nos no zorg pa dolor y cabes pa Hulanda. Esey ta interes di Hulanda. Anto den e cuadro ey nan ta bay pone den un yashe cu nan ta hacié pa nos pueblo, etcetera, etcetera. That's fine, pero e interes primordial di Hulanda ta cu anos no ta duna nan dolor di cabes. Anto, ora cu bo ta wak nos interno, p'esey ora cu bo ta scucha politiconan ta bisa solo el pueblo salva el pueblo, e ta pasobra ta nos cu ta den e situacion aki, anos cu ta biba e situacion di Aruba, anos cu tin skin in the game. A nos sa kiko impakto ta riba nos mesun kartera, kiko ta impakto riba nos mesun bida aki na Aruba. Ke men ora ku bo ta wak Hulanda, Hulanda ta hibando un un strategia a termino largo, bo ta wak ku nan a bin ku un menasa di un aanwijzing, anto esaki a pone e gobierno dobla, gobierno a dobla, gobierno a entrega un un zienswijze ku Hulanda a rechasá. Nan a bisa ku nan no ta di akuerdo ku e zienswijze. Ke men Minister Evelyn Wever-Croes por bisa kiko ku e kier. Xiomara bin den parlamento anto a hasi komo si fuera ku ta un gran zienswijze. By the way, den e zienswijze tin un parti ta papia di e budgetrecht. Ta hasi komo si fuera ku Aruba ta para, gobierno ta para pa budgetrecht di parlamento. Pero no ta berdad. Bo wak kon nan ta trata e parlamento aki, ta gaña koe loko, no ta manda kos pa Raad van Advies. E men bo ta gaña, bo ta gaña koe loko. Anto hende ta kere bo pasobra nan no sa. Pero si hende informa nan mes, si hende educa nan mes di berdad, e ora nan lo sa ku bo ta gaña. Ke men bo ta probecha di hende dor di e echo ku nan no sa sierto kosnan, bo ta probecha di esei, anto bo ta hasi komo si fuera ta gran kos bo ta hasi. No ta berdad. Pero na final di dia, lokual nos mester realisa nos mes ta ku na Aruba anos ta esunnan ku ta husga si e maneho ta bai tin un efekto riba nos si òf no. I den e kuadro ei e ta bon ku nos tin Hulanda komo un un chèk eksterno, ku nos tin un CFT komo un chèk eksterno, no tin nada malo ku esei, pero na final di dia ta nos mesun institutonan nashonal mester hasi nan trabou na un manera bon. Anto na e momento aki bo ta wak un Raad van Advies ta hasi su trabou bon, pero Parlamento lastimamente, lastimamente ta hasi un mal trabou.